Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 8 di juli, ami ta Ivo Yanes, nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, entrega di cuentanan anual 2021-2025 ta marca un paso historico den transparencia, control y responsabilidad financiero di Aruba, a elimina tur cuenta atrasa. Ademas, consumidornan lo sigui beneficia di reduccion den prijs di combustibel mientras gobierno ta mantene 50% di subsidio temporal. Tambe tráfiko insigur ta keda un punto di diskushon na nos isla i presidente di komishon di tráfiko den parlamento ta indiká na promé instante ta shofèrnan mes mester ta mas responsabel. Ademas, den nos segmento di salud, inhalashon di huma, sea di kandela òf tabako, por kousa daño serio na e kanal respiratorio i esaki por trese otro komplikashonnan pa bo salud den futuro. I den internashonal, krisis entre Merka i Iran ta intensifiká un biaha mas. Trump ta deklará fin di akuerdo miéntras Tehran ta responsabel ku atakenan riba barkunan merikano den e pasada di Hormuz. I televidente, nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Gabinete avp Futuro a anunsiá ku Aruba a eliminá e atraso históriko den entrega di su kuentanan anual despues di presentá ofisialmente e kuenta anual 2025 na Algemene Rekenkamer. Ku esaki pais Aruba awor ta kompletamente al dia ku su rendishon di kuenta, Un paso ku segun gobièrnu ta reflehá un atministrashon finansiero mas ordená, transparente i responsabel. E logro ta marka un paso importante den e esfuerso pa fortalesé bon gobernashon, kontrol di gastunan públiko i konfiansa den maneho di finansas di e pais. Sí, nos caba haci entrega di cuenta anual di Gobierno di Aruba di 2025 pa Contraloria General pa nan por haci nan control na manera cu ley di contabilidad ta stipula. Esaki awor aki nan ke men cu Gobierno tambe ta al dia cu su entregamento atrobe cu su entregamento di cuentanan. Tin ainda varios añanan tambe ta pendiente di control cu tambe awor entrega na Contraloria General. Anto nos a haci un gesprek pa stem af tambe kico ta bay ta e siguiente pasonan cu ta bay tuma lugar akinan te ora cu yega na Parlamento pa Parlamento aproba e cuentanan aki. Awe nos a entrega e jaarrekening di aña 2025 di Pais Aruba na Algemene Rekenkamer, cu ta un, mi ta kere un milestone pa maneho financiero di Pais Aruba. Pa hopi aña no tabata tin e jaarrekening asina al dia, asina cerca di cierre di e aña, y pa primer biaha nos ta asina cerca di cierre di e aña, di aña 2025, y conforme ley mester entrega esaki na Algemene Rekenkamer pa por haci su controle, su controleria, pa despues e por bay Parlamento. Dus mi ta hopi como Minister di Finanzas hopi contento pa pa pais Aruba yega na e punto aki cu nos por bisa cu nos estadonan financiero, nos jaarrekeningnan ta wordo entrega manera cu aña cera. Ta keda un parti importante di e ciclo presupuestario. Ta gradici Departamento di Finanzas. Ku a traha inkansablemente pa logra esaki i tambe Centrale Accountantsdienst ku tambe tin un ròl importante den esaki. I mi ta deseá Algemene Rekenkamer hopi éksito den e tarea ku nan tin awor aki nan pa hasi e kòntròl di e jaarrekening. Sin e koperashon di tur e instansianan i nos kuerpo di ámtenarennan ku ta dediká nan mes na e trabou importante aki, no ta posibel pa Aruba kumpli ku e rekisitonan ku lei ta stipulá. I komo minister mi ta kontento pa wak ku nos tin un ekipo hopi profeshonal ku ta traha duru dia i anochi pa por pa Aruba por ta den kumplimentu ku su reglanan. Nos ta hasi esaki pasobra e ta nesesario, transparensia i accountability ta importante i esaki ta parti di dje, ta parti di lokual komo gobièrnu tambe mester kumpli kuné pa parlamento por hasi su trabou di kontrol i pa komunidat den su totalidat por sa ku gobièrnu ta kumpli i ku tin transparensia. Dus mi ta kere un dia importante pa maneho finansiero di pais Aruba. Gobierno a duna un update tocante e subsidio temporal riba gasolin y diesel, un medida cu a wordo introduci na momento cu e conflicto den Medio Oriente a causa un subida drastico den prijsnan internacional di petroleo. Segun gobierno, e subsidio temporal aki a wordo implementa pa un periodo di tres luna, Ku e obhetivo di protehá e konsumidor lokal i evitá ku e oumento kompleto di preis kai riba e pueblo arubiano. Awor ku preisnan internashonal di kombustibel a baha, gobièrnu a anunsiá ku lo mantené 50% di supsidio. Di e manera aki konsumidornan lo por benefisiá direktamente di e redukshon di preisnan, miéntras ku gobièrnu ta sigui apliká un maneho finansiero prudente i balansá. Nos kier a kompartí algu ku komunidat di Aruba ku e preis di gasolin i diesel na Aruba lo baha pa e luna benidero. Gasolin lo baha ku 10.7 sènt pa liter i diesel lo baha ku 0.3 sènt pa liter. Ora ku e guera na Iran entre Merka ku Iran a start den rònt di luna di aprel nos a mira un oumento drástiko di preis di petroleo, preis di gasolin ku diesel. Ku ta afektá nos direktamente mirando ku nos ta importá i kumpra diesel i gasolin riba merkado internashonal i tur e desaroyonan internashonal inmediatamente ta impaktá e preis. Pa e motibu ei gobièrnu a kuminsá hasi diferente sondeo pa wak ya kiko ta e impakto ku esaki tin riba e kartera di siudadano, tambe ki impakto e oumento di preis lo tin riba e cost of doing business di nos empresarionan. I nos a sondia den ya den e opshonnan finansiero di pais Aruba pa mitigá e oumento aki dor di introdusí un supsidio. Nos a e ora hasi un ronda di rekortenan serka diferente di e ministersnan i tur e ministersnan bo guia naturalmente di prome minister tabata di akuerdo pa nos hasi algun rekorte tantu den e parti operashonal pero tambe den invershonnan pa krea un un buffer. Por si acaso si e consecuencianan di e guera lo ta di tal forma cu nos mester interveni y yuda nos nos ciudadanonan, p'e motibo ey nos a nos a introduci un un reduccion di accijns riba gasolin cu diesel cu a costa gobierno mas o menos 2.5 miyon florin pa luna. Nos a aplica esaki pa tres luna largo, asina ora cu e prijs a aumenta E no a oumentá drástikamente pa e siudadanonan, komo gobièrnu a apsorbá kada biaha mas o ménos mitat di e oumento. Mi ta kere esaki ta un instrumento pa yuda e poder di kompra di nos hogarnan. Tur dia ku hende ta kohe gasolin esaki tin un impakto positivo i tambe pa empresarionan ku diesel ta un komponente importante di nan di nan negoshi di transporte. Pero ora ku nos a mira ku e luna ku ta bin e preisnan riba merkado internashonal a ya a baha poko, nos a disidí ku mantené parti di nos supsidio pa asina e preis pa e konsumidor i pa komersiante por baha tambe un rato. Nos tin tres luna ku preis a subi, aunke ménos di lokual e lo a subi si gobièrnu no a koperá, pero ketu bai el a subi. I ora nos a bisa pa e luna benidero nos ta kontinuá ku e programa di supsidio pa asina e preis por baha tambe pa tur e siudadanonan i tambe pa e empresarionan. Awor aki nos lo bai keda monitoreá e desaroyonan di den Medio Oriente. Nos a wak diferente notisianan ménos positivo atrobe over di e guera ku por tin impakto, pero pa e motibu ei gobièrnu kada luna ta evaluá kiko ta e desaroyo, kiko e preisnan ta pa wak kon nos por intervení. Gobierno a haci un bon ehercicio cu tin un fondo di mas o menos 10 miyon florin pa absorba e parti di aumento di prijs di gasolin cu diesel. Ya nos a usa caba 3 luna, ta mas o menos 7.5 miyon florin, e luna aki tambe. Y nos lo monitorea con e desaroyo aki ta continua. Naturalmente nos ta spera cu e guera termina completamente pronto, pero mientras tanto gobierno t'ey pa comunidad di Aruba y percura pa unda cu tin espacio pa hiba esaki bek na e ciudadano. Poder di compra ta e punto te kere principal di Gabinete AFP Futuro y gasolin y diesel ta un componente importante di e cartera di cada famia, di cada hogar. Dus nos ta kere instrumento aki tau ta uno pragmatico cu ta yega cerca nos hendenan, mientras tambe nos mester naturalmente percura pa e finanzas publico di pais Aruba keda solido. Tin otro compromisonan tambe den e pais cu nos mester percura di por keda cumpli cu esaki. Recientemente Prome Minister Mike Eman a ricibi den su oficina Evilua van der Sloot, cu a gradua como e miho studiante di VWO na Colegio Arubano. Durante e encuentro, Prome Minister a felicita e hoben pa su logro academico y a entrega un reconocimento special como muestra di aprecio pa su dedicacion y excelencia. Evie ta preparando pa sigui su estudio di medicina na Hulanda y a comparti cu e resultado ta fruto di añanan di disciplina, perseverancia y trabou duro. Mi nomber ta Evie Lua van der Sloot. Mi ta e best geslaagde di VWO, di Colegio Arubano, y pa e ultimo seis añanan mi a sali e beste di mi jaarlag. Y awo mi tin diesocho aña y mi ta van plan di bay studia na Hulanda pa studia geneeskunde. Awe mi ta tin un bezoek cu Minister President Mike Eman, anto el a duna mi un plakkaat pa mi, ja, door cu mi a sali best geslaagde. Trots geslaagd, best geslaagde, Colegio Arubano VWO. Bon ehempel pa nos hobennan. Éxito. Den bo studie bo mag di loop stage na otro hospital, anto mi lo haya hopi leuk pa bin loop stage akinan na Aruba, tambe pa mi por wak mi tata y mi mama atrobe y mi ruman. Y mi lo haya leuk tambe pa haci volunteering den het buitenland. En ora mi caba cu mi studie, mi ta wak como un opcion pa bin Aruba bek y pa traha akinan. Mi lo bisa pa, ja, pone bo goals y echt pusha bo mes pa yega nan, pero tambe no lubida pa have fun y enjoy. Aruba ta hopi bunita. Nos tin beach hopi nice y mi ta haya importante cu ya no solamente bo haci hopi bon den school pero tambe pa purba enjoy life y have fun. Masha masha pabien na Evie Lua y nos di Telearuba ta desea Evie hopi exito den e siguiente etapa di su estudio y su carera den futuro. Y ora nos bolbe, spa ta pone presupuesto policial den centro di atencion. Tambe Santa Rosa ta organisando un workshop riba cria y cuido di cabrito y carné. Telenoticia ta back mesora. Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na e mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester i ku e oportunidat pa gana 10,000 florin. Bishitá nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un eksperensia superior. Término i kondishonnan ta aplikabel. la información que realmente te importa tiene un lugar en tu pantalla. En primera plana te contamos las noticias que impactan nuestra comunidad, Aruba y el mundo. Historias reales, voces locales y la verdad contada con compromiso. Acompáñanos de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en sus repeticiones. Porque estar bien informado es el primer paso para crecer juntos. E situacion di trafico na Aruba ta keda un tema di discusion den comunidad. Pa cu esaki nos a hiba un entrevista cu parlamentario y presidente di Comision di Trafico John Hart cu ta comparti su punto di bista tocante e retonan cu e pais ta enfrenta riba caminda, specificamente responsabilidad di chofernan. Parlamentario Hart ta sigui elabora riba e situacion aki. Pero bo ta sinti tòg ku na Aruba tin un problema den vooral ban yam'e un problema di moralidat grandi den kon e ban bisa e chauffeurnan ta atendé ku tráfiko un ku e otro. Dus mi a sali for di parlamento siman pasá tòg ku un sentido di urgensia kaminda ku den mi opinion lokual ku nos ta hasiendo, lokual ku ta tumando lugá e leinan eksistente tòg falta algu. I e problema ta hopi mas kompleho di lokual ku nos ta kere, pasobra ku bo ta ripará ku basá riba sifranan e hit and runs ta subiendo, bo ta wak mas aksident, Aruba ta mas yen ku nunka, ke men tin hopi outo riba kaminda, bo ta ripará tambe e sa e topiko di right hand drive ku ta tin hopi outo right hand drive, bo tin e tentnan di glasnan ku hopi biaha ku ta hopi skur, dus nos tin e situashon di nos infrastruktura, nos tin tambe hendenan ku ta ku a hañ'é hopi normal Ku dos serbes a bira tres serbes i despues el a bira normal ku bo por bebe i kore outo. El a bira normal ku basikamente bo no tin e rèspèt pa polis. Esei tambe ta, tin diferente faktor ku ta hungando un ròl, anto nos tin ku bai over na solushon. Anto esei ta importante. Mas sali ku e sentido di urgensia for di parlamento ku nos komo parlamento tin ku bai hasi algu diferente tambe. Locual cu m'a haci Inival ta m'a sinta cu e presidente di Comision di Infrastructura y presidente di Comision di Transporte di Parlamento. Anto for di Husticia nos ta bay percura pa trece algun, m'a misa, actornan hunto den Parlamento, pasobra nos tin cu bay atende cu e topico kinanan riba un otro level. Mi sa cu minister, gobierno ta atendiendo cu e seguridad di trafico, bo ta wak cu nan tin nan control, pero toch bo ta sinti den pueblo cu e no ta suficiente y bo ta wak e, bo ta wak con trafico a bira mas druk, bo ta wak mas accidente. Ke men, bottom line ta, locual cu gobierno ta haciendo, aunke cu bo ta wak cu nan ta haciendo intento, falta algo mas. Y loke falta ey ta cu e sentido di responsabilidad cu tin cu bin no solamente di gobierno, no solamente di parlamento, pero di e esun cu ta core e auto, esun cu ta riba e careteranan, si bo no tin e concientitud aki, mane nos siman pasa tabata tin un otro accident fatal. Sí, ayera un otro accident a tuma lugar. Ke men e ta birando na ordo di dia cu tin hopi accident. Ke men nos tin cu bay atende cu esaki. Nos tin tambe, nos a pasa un ley pa loke ta trata fondo di inversion. Anto e ley aki ta pone e framework pa gobierno por bin cu un agenda pa bin cu proyectonan. Anto Di kinanan, nos for di Parlamento lo bai vigilá tambe pa asina kinanan hustisia por haña mas impulse den den finansas pa por injektá esaki tambe pa por ehemplo riba e tema di seguridat di tráfiko. Durante konferensia di prensa semanal di frakshon di mep, Andy Croes a ekspresá su preokupashon tokante e proyekto pa e zona di desperdisio permanente na Barcadera i resiente kanselashon di e reunion públiko den Parlamento. Segun e parlamentario, e desishon pa posponé reunion sin anunsiá un motibu ni un fecha nobo ta krea preguntanan tokante e transparensia di e proyekto. E fraccion a cuestiona tambe e reserva di 16 miyon florin di ATA y a pidi mas claridad tocante e destinacion di e fondo, e costo total di e proyecto y si e proceso di contrata companianan a sigui e procedimentonan di destaho publico. Parlamentario Croes ta elabora mas tocante e preocupacionnan y e preguntanan cu segun MEP ainda no a haya un contesta oficial. Awe, por cierto, tabata tin un reunion publico cu a wordo yama unda Minister Wendrick Cecilia mester tabata den Parlamento pa asina nos a trata entre otro tambe un tema di desperdicio cual cu placa di ata den e caso aki ta wordo paga y financia y nos ta lamenta cu Minister Cecilia ultimo ora djabierna a manda cancela cu e reunion cu e lo no por ta presente y nos lo keda pendiente y pone presion pa nos por haya den Parlamento pa asina e por duna cuenta al respecto. Nos por corda cu Wendrick Cecilia, Minister, hunto cu ata a lansa un proyecto zona di desperdicio na Barcadera y nos a comprende e momento ey cu ata ta esun cu lo ta bay ta cover esaki. Mesora, 20 di mei y 21 di mei, nos a manda preguntanan por escrito y entre otro te cu awe nos no haya contesta y nos a kere cu den e reunion publico e Minister Cecilia lo bay duna cuenta y a contesta nos. Y laga mi duna un ehempel, dia 20 di mei a bay tres pregunta hopi simpel, Cuanto costo e costo total di e proyecto aki ta? Cuanto y for di cua presupuesto ata ta financia esaki? Y e di tres pregunta tabata ta simplemente, tabata tin un aanbesteding? Tin mas hende a participa? Y si Serlimar a wordo invita pa esaki? Nos no haya ningun contesta al respecto esey. Nos a tuma nota tambe cu den e presupuesto di ata nan a pone un liña cu ata a reserva 16 miyon pa proyectonan di gobierno. Ora nos a puntra ata cu tabata aki den un dos luna pasa cua proyectonan di gobierno, ata no ta ni na altura. Nos a puntra si tin procesonan en place con ta bay gasta e placa aki y saca e placa aki. Tampoco no ta tin un proceso y regla estableci. E momento ey ata lo bay percura pa bin cu regla con gobierno lo bay usa e 16 miyon ey cu nos a comprende entre otro ta pa desperdicio pero tambe pa asfalta cierto lugarnan rond Aruba. Nos ta lamenta paso esaki ta pafo di e core business di ata. Dus awor ata su trabou ta pa mercadeá turismo. Den e caso aki nan tin un plan high value, low impact pa bai un direccion nobo, pero nos ta mira cu ta aloca hopi miyones di eigenlijk placa cu ta DOW tin cu atende cu cierto trabounan ey, nan ta sali for di nan core business pa complace den e caso aki cu minister. Durante un entrevista recientemente cu presidente di sindicato spa, señor Lito Laclé ta elabora riba diferente preguntanan di importancia tanto na mando policial como tambe na Ministerio di Husticia, pero particularmente enfoca riba e presupuesto pa loke ta trata Cuerpo Policial di Aruba. Kico lo pone un banda pa Cuerpo Policial? Kico ta e prioridadnan di Cuerpo Policial? Nos tin un tekort den personeel. Anto si en berdad tabatin un tekort den of a korta den e goederendienst ku ta 10%, pero kon a para ku e salarionan, salarionan den den dus den e begroting di 2026, el a hisa si of no? Ora mi a papia ku Staten, mi a kuminsá papia ku Staten lei pa mi haya sa kiko un Statenlid ta vota riba dje. Anto esei mi kier pa ta duidelijk tur hende, pasobra mi no por kulpa tur solamente gobièrnu, pero oposishon tambe. Ora ku mi a haya un konsepto di esaki, nan ta haya un samenvatting di loke nan ta primira ku nan mester komo begroting pa ku parti hustisia, pero sin seifers. Aparentemente esaki ta sosede pa hopi aña kaba. Dus òf ta e gobièrnu anterior i e gobièrnu aki ta vota for riba un un kon ta bisa un samenvatting ku no tin sifra den dje. Dus aparentemente kiko bo punto staat kiko ta e begroting pa pa kuerpo polisial por ehèmpel Nan no tene. Entonces pone bo di un solo capa di husticia. Corectamente. Y y esey pa nos no ta duidelijk. Ta persistencia di di nos como spa tambe, 4 di juni mi ta corda cu el a purba trek recht of trek terug loke ta e mando cu cu of loke ta ta e beleid di aña 2020 pa bisa cu ey bo sa e geplande no ta wordo paga. Nos a atende e mando policial riba dje cu ey bo sa bo sta fout bezig. 2020 a yega na un areglo cu no solamente cu gobierno di Aruba tambe cu DRH cu Tur aparato den hustisia of den gubernamental ta paga esaki. Dus bo no por bai kiko di polis e otronan si ta kobri. 2 siman despues, ku mi a manda un app pa korpschef, en berdat el a trek recht i mi ta kontentu ku el a trek recht. Awor aki tur kos ta kana normal kuné bèk, riba insistensia di SPA. Durante entrevista ku Desiree Helder di Directie Ouderenzaken a informá ku tin mester di persona ku ta interesá di traha den kuido di adulto mayor. Ademas, el a agregá ku ta importante pa famia keda envolví den kuido di nan famia ku ta adulto mayor. Nos falta tambe hendenan ku ta interesá den kuido, vooral kuido pa nos adulto mayor. Pero e rekomendashon aki ta mas relatá tambe efisiensia. Kon nos ta usa mas mihó nos profeshonal den kuido, so tin ora, berdat, nos dor di falta di komunikashon, nos falta di komunikashon entre diferente profeshonal, ta hasi ku berdat ta hasi trabounan dubbel, mesun hende ta hasi mesun kos. Anto ora si nos por evitá esei, ku nos komuniká mas mihó ku e diferente profeshonal, i kuido ta hasi mas efisiente, ku kisas menos personal, pero vooral mas mihó. Anto esei ta e rekomendashon prinsipal, ku e diferente instansianan partisipá na esaki i pa nos wak huntu ku nos kooperá mas mihó ku otro, tambe ku forma mas inovativo, digital, na dossier digital di hende ku berdat mester kuido, ku ta ora interkambiá entre diferente profeshonal pa tur hende na altura e ora di kiko nan tin ku hasi i kiko ta e kuido profeshonal ku persona mester haya. I ora nos tin berdat kaba kombersashon andando ku EPI pa wak kon nos ta bai traha huntu pa no solamente berdat eduká esnan ku ta trahando den kuido aktualmente kaba, pero tambe e hóbennan ku kisas ta interesá pa bai den kuido. I pero mi ta bisa ku berdat e kas di kuido tambe ta interesá pa sigui e kursonan aki, por ehèmpel SABA mes, por ehèmpel tambe SVGA, ku ta duna kuido na persona ku limitashon, ta hopi interesá den volg e diferente kursonan aki, pasobra atrobe pa elevá e konosementu, pero naturalmente nos mester hopi hendenan yòn tambe ku ta interesá di sigui un karera, anto un karera den kuido ta hopi importante pa nos. I p'esei mes nos ke insentivá nan tambe, e ora dor di ofresé nan tambe kursonan ku nan kisas nan no mester keda den e banki di skol tur dia, anto e ora un par di aña tras otro, pero dor medio di sigui modulesnan ku e ora nan ta haya tambe sertifikadonan rekonosí, nan por kuminsá traha kaba den kuido, mientras tanto ku nan ta sigui e tipo di kursonan aki mes ora ku nan ta trahando kaba. E ora un persona bai den kas di kuido, e famia ta bai bishitá, pero nan mes no ta keda envolví den kuido. I p'esei mes un di e rekomendashonnan interesante ku nos a haya ta pa keda berdat envolví e personanan ku tin maske nan ser kerí ta den un kas di kuido, laga nan envolví tòg den e kuido di e persona tambe. Nan por bai kòrta kabei, hasi huña, tòg yuda e persona kisas tambe baña, pasobra pa nan keda envolví pa e atrobe e lasonan familiar keda. Pasobra pa e persona maske ta den kas di kuido ta importante pa tòg sinti e kalor di e famia. Anto p'esei mes nos kier no solamente ora ku e persona ta na kas, pa nan e famia haya sosten adekuá pa e persona keda na kas lo mas largu posibel, pero tambe ora ku e stap mester wòrdu tumá pa e persona bai den kas di kuido pasobra e kuido ta bira demasiado intensivo, pa tòg e famia keda envolví tambe den e kuido di e ser kerí. Djasabra Santa Rosa lo ta organisando un workshop spesial enfoká riba kria i kuido di kabrito i karné. Nos di Telenotisia a entrevista ku consultant di Santa Rosa, Edward Berben, ku ta kompartí mas detaye tokante inisiativa i importansia di e workshop i kiko e partisipantenan por spera durante e aktividat. E ta eigenlijk pa tur hende ku ta interesá den kria di bestia. Pa siña. Pa siña. Dus hende komersial, hende ku ta hasi part-time, hende ku ta pensa pa kuminsá kria kabritu òf karné, nan ta bon bini i nan por siña serka nos. Nos ta duna dos kurso. Un kurso ta di un djasabra mainta i otro kurso ta 5 siman, djaweps anochi, 2 ora teoria i riba djasabra nos ta duna praktijk. E praktijk ta den nos sekshon kria, e ta hands-on, tur hende ta yuda i nan por haña eksperensia i no ta teoria so den un sala i no, nos ta hasi e práktika. Dus pa e 5 les ku mi tin di e kurso grandi, nos ta trata total kasi 13 tópiko. I kada siman nos ta apliká e kos ku nos a siña. Esun ku ta djasabra aki, e ta un les, teoria praktijk, tres tópiko. Un tópiko ta kondishon di kurpa di animal, teniendo kuenta ku e fase den su bida, òf ta un lamchi, òf ta un adulto, òf ta un hembra ku ta preñá. òf mester duna lechi. Tur e kosnan ei nos ta tene kuenta kuné i e ta hands on pasobra bo ta check e kurpa ègt, no solamente visual pero ku bo man tambe. Momento ku bo ta kumpra un bestia, momento ku bo ta bende un bestia, momento ku bo pèrdè e number òf identifikashon di e bestia por lo ménos bo por check ki edat e tin. E otro ta famacha. Famacha ta duna un indikashon pa anemia. Nos ta check bou di e wowo, nos ta habri e wowo, e slijmvlies bou di e wowo, nos ta check, nos ta pone den un schema of e ta bon of no y of e tin mester di tratamento contra bichi si of no. Pasobra farmacia ta duna un indicacion di anemia, anemia hopi bia ta wordo causa door di parasito interno of externo y e tambe por ta cu nan no ta hanja suficiente cuminda. Dus tur tres hunto ta yuda bo pa cumpra un bestia. Bon kondishon di kurpa, e no tin anemia, bo por chèk su dientenan, wak su edat mas o ménos, bo por chèk of e informashon ku bo ta haña ta klòp. I bo no ta kumpra un bestia ku despues di dos tres luna no ta duna bo un resultado. Bo por inskribí te ku djabièrnè awoki. Djasabra mainta nos ta kuminsá di ocho te diesun or nos tin e kurso. E mester ta prepagá. E ta 25 florin pa djasabra. Pa e kurso di sinku siman e ta 75. Dus e prijs ta bon. Mas aki rato televidente prepara pa ata su ban serio Scavenger Hunt 4.0 ku ta na kaminda. Tambe grupo musikal di Luis Maduro ta kla i prepara pa e Kantika di Kaya 2026. Keda ku nos. Bo ta kla pa subi e siguiente nivel? Mas lihé i mas duradero. Ban kuminsá e aventura! Subi iamigo dòt kòm i skohe bo plan. Huntu nos por logra mas! Tele Aruba. Bo kanal ofisial pa FIFA 2026. Aruba Tourism Authority ta activo cu e muchanan durante di zomervakantie. E tan gusta evento Ban Serio Scavenger Hunt 4.0 ta na caminda. Prepara un grupo y pa contesta preguntanan y tambe conoce poco mas di Aruba como tambe gana diferente premio. Senior Product Specialist di Aruba Tourism Authority, Dershlin Dijkhoff, ta elabora mas riba e Scavenger Hunt 4.0. Pa binti binti seis, manera ku añanan anterior, nos ta bin bèk ku e Ban Serio Scavenger Hunt. E biaha kinan nos ta yama e four point o, mirando e ta di nos kuater aña ku nos ta hasié. E ta kuminsá di diesinku di yüli te ku diesseis di ougùstus. Bo tin chèns pa yena tur e preguntanan i pa e ora entregá esaki i gana premionan. Tur aña nos ta bin ku preguntanan nobo, nos ta bin ku lugánan nobo pa e ora nan por siña un tiki mas. Nos tin famianan ku desde e promé aña ta dum'é i nan ta bisa nos ku tur aña nan ta siña algu nobo. Aña pasá e tabata hopi challenging, nos tabatin mas o ménos un bintisinku pregunta i e aña kinan nos tin dies stop pero ku diestres pregunta. E no ta bai ta asina difísil pero eigenlijk gewoon preguntanan nobo pa e ora e hendenan por siña un tiki mas di Aruba. E ta durante henter vakansi, p'esei nos ta kuminsá nos ta e preguntanan bo ta haña riba nos website ku ta banserioaruba dot com. E ta kompletamente gratis, bo ta registrá via di un Google Sheet ku ta hopi mas fásil ku añanan anterior. Nos tabata usa un app, pero mirando e tambe e feedback ku nos tabata haña, tin hende ku no tin data, tin hende ku tambe internet no ta buncho bon, tin biaha, nos a pone e ora Google Sheet ku bo por save tambe despues i bo ta hasi na bo mesun tempu. I nos a stimulá eigenlijk dor ku ta algu edukativo, duna e muchanan lesa e pregunta pa e muchanan, laga nan mes eksplorá i wak unda nan ta haña e kontesta, anto mas ku klaro pa e mayornan yuda nan tambe. Pero nos ta stimulá e ora un grupo di mas o ménos sinku persona, kuater pa sinku persona, mester tin un mucha diesdos aña mas abou i tambe e ora huntu ku famia, primo, prima. Pero dikon? Pasobra tur e premionan ta eigenlijk pa mester pa un famia di kuater òf sinku persona. Tambe tin sacamento di potret, bo por manda video tambe pa nos, nos ta pone esaki mas ku claro riba nos social media di Banserio Aruba y esaki un bia mas ta pone eigenlijk extra puntonan pa wak ken ta gana e top tres premionan di mas grandi. Nos tin diferente premio, nos tin hopi partners, meskos ku aña pasa a dumei ku nos, ban bisa di weekend stay te ku dinners pa e famia, nos tin como ta bisa tambe Parti di mane Butterfly Farm, konan ku eigenlijk mane sa bo ta bira un turista riba bo isla. Riba e website di Banserio bo tin un link kaminda ku bo ta klik riba dje, bo tin ku inskribí pasobra ta esei e úniko manera ku nos ta risibí boso informashon. Anto e ora bo ta hinka bo email adrès, bo numero telefòn, bo nòmber, un nòmber kreativo pa e ora nos por tuma kontakto na momento ku bo keda kla ku tur e preguntanan. Durante entrevista ku Merceline Pasquel di Directie Sociale Zaken a informá ku den e sekshon di guia sosial, trahadornan di das ta sinta huntu ku adultonan mayor i wak kiko ta e nesesidat. Ademas el a agregá ku ta traha un plan di guia pa yuda ku vivienda, budgeting òf kualkier nesesidat. Merceline Pasquel ta elaborá mas. Ora un adulto mayor yega serka nos, vooral den e sekshon di guia soshal, nos trahadornan soshal ta sinta konhuntamente ku e adulto mayor i mira eigenlijk kiko ta e nesesidatnan di e adulto. Una bes, por ehèmpel, si nos mira ku nan tin sierto difikultat pa kuminda, nos ta traha ku diferente instansianan pa nos por sostené e aanvraag aki. Pero nos no ta simplemente keda na e aanvraag aki, sino nos ta bay wak kiko tur mas nos por sostene. Dus nos ta hasi un plan di guia unda ku por ta nos ta traha konhuntamente ku e kliente riba e budgetering, su netwerk, vivienda, tur lokual ta su nesesidat. Dus asina nos por sostenele. E kliente mes por aserká nos, ta hasi un intake, anto a base di esei e lo haya su trahadó soshal ku lo atendé e kaso. Ta ku no tene bèrgwensa, buska sosten, bo no ta bo so. Nos di Departamento di Asuntu Soshal, nos vishon i nos mishon ta pa trese bienestar pa nos tur ariba Aruba i atrobe un yamada bin si bo ta sinti ku bo tin e nesesidat. Bo no mester pasa un momento difísil bo so. Den un segmento di salud expertonan ta adverti cu inhalacion di huma, sea di candela of tabaco, por causa daño serio na e canal respiratorio. Dokternan ta indica cu e combinacion di huma, stof di Sahara y temperaturanan halto por empeora e problema respiratorio, mientras exposicion prolonga ta aumenta e riesgo di enfermedadnan cronico di pulmon y otro complicacionnan di salud. De todos es conocido que el humo, sobre todo si se inhala, es perjudicial a la salud, ya sea de incendios o de tabaco. Causa daño a las vías respiratorias, que incluye la tráquea, garganta y pulmones, por su toxicidad. El humo es un contaminante ambiental y según la Organización Mundial de la Salud, los contaminantes ambientales son la principal causa de enfermedades respiratorias a nivel mundial. Y el problema es que contienen material particulado, monóxido de carbono y también partículas de azufre. producidas por la combustión de material orgánico. En el caso de pastos, maleza, bosques, eso es lo que más va a contener, que son irritantes para el pulmón del paciente. Así que existen dos tipos de humo. Humo orgánico, que es por quema de árboles, maleza, versus el humo químico, que es el producido por la quema de plástico y otro tipo de sustancias eh, artificiales que van a tener otro tipo de contaminantes que pueden ser más severos. El humo irrita, inflama, produce tos, sibilancias, dificultad para respirar y ardor. La combinación de temperaturas altas, el polvo del Sahara y los fuegos forestales es muy perjudicial. El intercambio de gases en el pulmón, porque hay material particulado. El intercambio de gases en el pulmón no va a ser el mismo, va a estar afectado. Número dos, son irritantes. También va a producir inflamación. Y si tenemos pacientes que son más susceptibles a estos irritantes por las condiciones que sean, que sea por enfisema, que son asmáticos, que son alérgicos, pues nos va a empeorar mucho más la situación. Eh, así que son parte bien importante y bien preocupante. Así que la inhalación de humo puede reducir a largo plazo la función pulmonar y aumenta el riesgo de desarrollar enfermedades crónicas de las vías respiratorias. Es irritante y encima si tengo un paciente comprometido que ya tiene enfisema, asma bronquial, específicamente los de enfisema y enfermedad pulmonar crónica obstructiva, que sabemos que ese intercambio gaseoso no es el mismo y si lo empeoro aumentando la, la cantidad de monóxido de carbono en ese aire que estás respirando, pues estoy echándole perdonando el peso, más leña al fuego. Es importante saber que el humo no solo puede asfixiar el cuerpo, lo envenena y puede hasta quemar la boca y garganta por los gases calientes. Resientemente grupo musical di Luis Maduro a presenta su uniform nobo den preparacion pa e cantica di Caya binti binti seis. Nos di Telenoticia hibo entrevista cu dirigente di grupo, señor Juan Arindel, cu a comparti mas informacion tocante e diseño y e nificacion di uniform y tambe e preparacion cu e grupo a haci pa loke ta e presentacionnan den futuro. Nos nos bin pa diseño uniform nobo di Grupo Luis Maduro Tambú. Anto ku e mesun uniform aki nos lo bai toka e Kantika Kaya e aña binti binti seis i nos lo partisipá tambe un ku un kantika típiko. So nos ta bin tambú tres kasi sigur i nos tin un típiko tambe ku nos ta kanta kuné. E grupo ta eksistí di mas o menos di aña dos mil kuater sinku aña pasá di nos ta binti seis. Binti binti dos, na diesocho agosto, nos a start e tambú. Tur ku maña un reto ku nos misa mi no por kuminsá tambú bèk, pero ata nos tin un den e gruponan di mami hopi aki na Aruba ku nos ta train kasi tur siman. So nos ta riba basta basta bon forma ku tambú. Nos tin hopi kantika, nos tin kantikanan nobo i nos tin kantika di nos ultimo tres añanan ku nos ta bai. Kantika i kai nos ta bai ku kuater kantika, kuater kantante di tambu i nos ta bai hopi bon. Ultimo i tambe djadumingu pasá bosan tambe ta ta den e parada. Kon a bai esaki? E parada bai parada akústiko bai hopi nice. Nos e ta algu ku nos nos ta mi ta kere ta di sinku biaha ku nan tene. Nos anos komo Luis Maduro a bai di di tres biaha ku nos ta bai ku Luis grupo di Luis Maduro di dia ku di e sinku añanan ku tin parada akústiko. E bai hopi bon hopi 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 hende a keda solo pero. E ta hopi great, hopi nice. Pa Kantika i Kaya, kuantu kantika bosnan tin? Kuantu partisipante ta bai ta huntu ku bosnan? Bosnan di mas hende ta ap doing training ku bosnan pa partisipá tambe? Aña pasá nos ta tin mas un muchachona ku a bin kanta ku nos, nan a haña premio tambe. E aña aki mi ta kere nos bai ku tres kantika di tambú. I un kantika di tipiko Kantika Kaya. Yega, Grupo Luisa yega, Grupo Luisa yega, y pasa bon. Grupo Luisa yega, Grupo Luisa yega, Grupo Luisa yega, pa nos por goza y pasa bon. Grupo Luisa yega, Grupo Luisa yega, Grupo Luisa yega, pa nos por goza y pasa bon. Grupo Luisa yega, Grupo Luisa yega, Grupo Luisa yega, pa nos por goza y pasa bon. Y aki rato di internacional, senadora di Paraguay ta analisando si lo cuminsa un caso contra e futbolista frances Kylian Mbappé. Tur esaki y mas na caminda. Mi ta sinti orguyoso di el minister Mike Eman. Es un minister que da todo por todo por su pais. Cada dia quiere ver su isla mas bonita. Lucha por que su isla crezca, ver el fruto y que todos nos, nos sentamos orgullosos. Por eso él da todo más de lo que él puede dar. Pero como esto es una isla turística que no es de un solo, es de nosotros todos, debemos cuidarla, comportarnos y luchar y seguir adelante y darle gracias a Dios que nos tenga 10 ministros más buenos y responsables como Mike Eman. Gobierno di Aruba, nos ta e pa pueblo. Masha pabien Onderlinge Hulp, cuarenta aña e seguro di entiero mas grandi y esun cu e mihor servicio. Cu por ehempel, cobertura gratis ora biaha y ora segura muchanan. Pa generacionnan caba esun di mas solido. Huh? Unda mi bola keda? Nos ta duna bo e mihó konsehonan pa asina bo por kria i lanta bo yu ku amor i alegria. Little Kingdom ta un di nan ku tur siman nos ta ofresé bo e mihó produkto i variashon. Ku hopi amor i kariño nos ta trese e mihó produktonan tanto di Merka komo Europa. Little Ones tei akinan na Aruba pa mas di 25 aña kaba, tresiendo e mihó produkto pa nos muchanan i pa nan famia. Nos muchanan t'e símbolo ku Papa Dios kier p'e mundu aki kontinuá. Trata nan ku amor, ku kariño i duna nan e mihó merkansia ku bo por haya. Na unda tur bo ta haya esaki? Den nos edishonnan Tur luna nos ta presenta bo e miho productonan pa nos baby y famia tanto na Little Ones, Little Kingdom y Baby Palace. Esaki ta bo edicionnan di nos babynan akinan na Aruba na Tele Aruba, Little Ones, Little Kingdom y Baby Palace. I den un segmento internashonal, krísis entre Merka i Iran ta drenta un fase nobo di konfrontashon militar ku resiente atakenan. Ademas, deklarashonnan nobo di presidente di Merka ta provoká reakshon di Groenlandia i Dinamarka. Tambe diskulpanan i posibel demanda ta marka kontroversia entre senadora di Paraguay i Mbappé. E lidernan di Reino Uní i Noruega ta selebrá futbòl ku humor den preparashon p'e bataya entre dos paisnan pa e kuart final di Mundial djasabra awo. Aldrich Werleman tin e detayenan. Tenshon entre Merka i Iran a eskalá rápidamente despues ku presidente Donald Trump a konfirmá ku Memorandum of Understanding ku Iran a keda terminá, miéntras Merka a lansa un serie di atake militar. Trump ta indiká ku e no kier mas enfrentamentu ku Iran. E presidente a yama esnan ku a negoshá pa Iran komo gañadó. To me, I think it's over. I don't want to deal with them anymore. They're scum. You know what scum is? They're scum. They're sick people. They're led by sick people. And they're, they're vicious, violent people. And if they had a nuclear weapon, they'd use it. As far as I'm concerned, it's over. I'll speak to our negotiators. They want to negotiate. They're good people. Steve Witkoff, Jared Kushner. But they have to come back to me. As far as I'm concerned, it's just a waste of time dealing with them. They're liars. We make a deal. And they, if I make a deal with him, we have a deal. And he goes out, he talks. We make a deal. Everyone's agreed. No nuclear weapon. We make a deal. They go outside, talk to the press. They say, we never even talked about it. There's something wrong with them. They're cuckoo. As far as I'm concerned, it's over. Teheran a reakshoná bisando ku a lansa misilnan i drones kontra diferente barku militar merikano serka di e pasada di Hormuz, oumentando e temor di un konflikto regional mas amplio. Tenshon diplomátiko tokante Groenlandia ta kontinuá despues ku promé minister di Groenlandia a reafirmá ku e teritorio no ta na benta i ku solamente e pueblo por disidí riba su futuro. E reakshon a sigui despues di komentario resiente di presidente Donald Trump, kende ripití ku Merka mester tin kontrol riba Groenlandia pa motibunan di seguridat stratégiko. Greenland is a big problem for us. And the other big problem is the fact that when we wanted them, we didn't want them badly, but we did say, if you want to join us, and they all said no. But uh, when they could have, they weren't there for us, and we've been there for them. We spent over a trillion dollars over the last short period, trillion, in order to protect these countries from Russia. And has nothing to do, do with us. We have an ocean, but it's been a long term thing, and they haven't treated us right. When uh, Denmark was overrun by the Nazis in less than one day, Hitler beat them out in one day, took over. They asked us to take care of Greenland. In fact, we took Greenland, and then stupidly we gave it back. We shouldn't have given it back to them because we're the ones that need it. We need it for protection of the world, not just the United States. And it's very important. It doesn't help Denmark, but it helps us. Na mes momento, lidernan di Dinamarca a sostene cu Groenlandia no ta negociabel y a reafirma nan compromiso pa proteha e integridad territorial di e reino. Nobody else than Greenland and the Kingdom of Denmark have the mandate to, uh, to make deals or agreements about Greenland and the Kingdom of Denmark without us. That's not going to happen. E controversia publico ta sigui despues cu un senadora di Paraguay, Celeste Amarilla, a ofrece disculpa pa su expresion racista n'e futbolista Kylian Mbappé, pero na mes momento a exigi pa Mbappé tambe pidi disculpa pa cuestiona su comentario y su cargo di manera duro. E senadora a indica ademas cu ta analisa posibilidad di inicia accion legal contra e futbolista frances, aumentando e tension den un debate cu a genera fuerte reaccion di publico. Me retracté. ¿Eso no es discriminación o racismo? Sí es, sí es. Y me retracté y por eso borré el, el, el post. Pero esa claro disculpa usted la da a la comunidad afrodescendiente y no a Mbappé. A todos le doy. A todos le doy. Ese fue un desatino, es un patrón que detesto en realidad. Y resulta que ahora es escandalosa la discriminación que yo protagonizo. Y la discriminación que hizo Mbappé contra mí. ¿Pero qué carajo sabe de mí Mbappé? Pero ni sabe dónde está Paraguay, todavía está buscando en el mapa. Claro que fui agraviada. Y con suficiente motivo como para hacerle una querella a Mbappé. Que lea mi carta, le escribí en francés y en español, que lea mi carta, si sabe leer, que lea mi carta. Y le diría que se cuide de los paraguayos. No te, met, no te metas con los paraguayos, Mbappé. Acá ya le metimos preso a Ronaldinho. Acá ya entró preso Ronaldinho por corruptito. Y no me subestimes, Mbappé. Yo te puedo querellar, contratar a un abogado y te van a decir que yo sí te puedo ganar. Violencia de género. E un momento ameno entre e Prome Minister di Reino Uni, Keir Starmer, y Prome Minister di Noruega, Jonas Gahr Støre, a marca e antesala di bataya importante entre Inglatera y Noruega den cuart final di Mundial di FIFA 2026. Bisti cu e jersey oficial di nan seleccion nacional durante e cumbre di NATO na Ankara, e dos lidernan a comparti un momento di fraternidad y humor, mientras fanaticonan di ambos pais ta prepara pa un encuentro decisivo diadomingo awor, 12 di juli, cu lo defini cua pais ta avansa pa e semifinal. Well, may I say, you know, 45 years ago, Prime Minister, Norway played England in the qualification. And we won. And the radio commentator said, Maggie Thatcher, can you hear me? Your boys took a hell of a beating. Yeah, but what you're leaving out of account is that England only win the World Cup under Labour governments, 1966. So the time is ours. Wait and see. It will be a great match. Nice to see you. Thank you. Aldrich Werleman, Telenoticia. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. E cuart final di Copa Mundial 2026 ta cuminsa mañan djaweps cu e partido entre Francia y Morocco. Pelota cuater or di atardi aki mes na Telearuba Canal 23. Y corda cu bo por disfruta di e partidonan cu falta den e Mundial aki a traves di nos website telearuba.aw. Bo ta click riba Our Channels y despues click riba Canal 23 y e pantaya lo habri. E partidonan ta disponibel tambe a traves di e Telearuba app. Pasa un feliz anochi. Te mañan cu Dios ke.